Chokihola pen Borpung Arlongvoti kacheleng atovar non puta keme theklongle lang. Lakhaing ko era phonile MSC constituency ke parlo lapen lakha kripli korkan thi MSC constituency ke parlo Borpung Arlongvoti lapen Chokihola kacheleng atovar non puta keme kalilang. Karbiang long along ke papinai nilip MSC constituency lapen ke korkan thi ke parlo Borpung Arlongvoti henlo. Non putame keme atovar kacheleng raratum longle lang. Nilip MSC pubitro rong piaphan kedam tang MSC kiblik aput pahaidet pen ningkan pho chok et aphisitame nilip along thangnat karbia khayatuma phan kerap ke pajir lapen ke kaching thur amo kedeng pon thekponong likusi raratum pen akwai pipon lapen jongsi peneng antame pahai thudet pen nilip angkang hidi hai ke baitang ajo ason cheplang jilang ma lapen ke korkan thi constituency tame raju tisu ningkan pho Karbeng long Thomas Council cari dat tame thangnat kaching thur thekponongle halapu Borpung Arlongvoti aphan kerap pun edat ajok alang letum ning kang samse cepaklang pon anparta ral tumpen kaneng je ponatengke angthin tong kelang no adat luma matangte radaphan kerap ji atangka amethang apok kacepat hechot loma puta karjupon pado lasi non ke bangji Karbeng long Thomas Council election along jong se inglong arada tumaphan kedam kewang ke joy ke ji aphan towar nang pipe pulutang te election mate kilik ahut bot jokpon thekte lapen ke delong anpartat towar hai hoi nang selam pipon pe pulutang te nelip MSC lapen ke korkanthi constituency along setame apuling center tin along bot amatsi jogje pura raratumpen ke therpon pado Arlongvoti pen Arun Rongpi report News 7 Northeast